haruraʻahia ʻo Hélène, ʻo te hōʻē teie tuhaʻa nō te puta ra, Te tamaʻi nō Toroa, tei ʻitehia e CRDP, pāpaʻi faʻahouhia e Jean-François Fonda, e tāhōhoʻahia e Mateata Vitrac. Teie pāpaʻiraʻa ʻāpī nō te Iliade e te Odyssée a Homère, tē faʻatiʻa ra ia i te taime e fārerei ai ʻo Paris iā Hélène, tei momoʻahia e ana, ʻo tei riro mai rā ei vahine haʻaipoipo nā Ménélas. Nō te hōʻē moemoeā i faʻaruʻehia ai ʻo Paris i tōna ʻaruʻaruraʻa e tōna nā metua, te ariʻi ra ʻo Priam e te ariʻi vahine Hécube nō Troie. ʻUa tāʻotoʻotoāhia ʻo Hécube, e ʻua fānau mai ʻoia i te hōʻē rama ʻama, tei faʻaura iā Troie. Tau matahiti i muri, e mea hāviti mau ʻo Paris, ʻua ʻitehia mai e tōna tuahine e hoʻi mai ra i Troie. Ora atu ra ʻo Paris i te aoraʻi o Priam. Tē hinaʻaro hoʻi ʻia ʻite tāna tamaiti i te mau peu e au nō te tamaiti hui ariʻi. Tono atu ra ʻoia iāna e tiʻa i te fenua Hereni. Faʻaara atu ra ʻo Cassandre i tōna tuaʻane. ʻEiaha ʻia reva, nō te fifi tei tupu mai, ʻaita rā ʻo Paris i faʻaroʻo. E hiaʻai rahi tōna e tere i Sparte, nō te fārerei iā Hélène, te vahine a te ariʻi Ménélas tei momoʻahia iāna. I tōna taeraʻa atu i Sparte, ʻua fāriʻi mai te ariʻi Ménélas iā Paris i roto i tōna aoraʻi. E teie rā tere ē, e aha tō ʻoe tere i Sparte nei? Parau atu ra ʻo Paris, e ʻua tonohia mai ʻoia i Hereni e tōna metua tāne, te ariʻi ra ʻo Priam, nō te fārerei i te ʻōpū fētiʻi i Salamine. E ʻua hinaʻaro atoʻa i roto i tōna tere e aroha i te ariʻi nō Sparte. E fāriʻiraʻa hanahana tō Paris. ʻUa faʻaarahia iā Hélène ē, ʻua tae mai ra te hōʻē tamaiti hui ariʻi nō Troie. E tē hinaʻaro nei tāna tāne ʻia haere mai ʻoia e fārerei iāna. I te reira iho ā taime, tupu aʻera te here i roto iā rāua. ʻOia mau, ʻua ineine aʻena te atua vahine nō te here i te faʻahiʻa iā Hélène i mua i te tamaiti hui ariʻi hāviti mau. ʻAita ʻo Paris i fifi noa aʻe i te haruraʻa iā Hélène, nō te mea tei pīhaʻi iho noa ʻo Aphrodite iāna. E hinaʻa hoʻi, ʻua fā mai te parau ʻāpī, ʻua pohe te pāpā rūʻau o Ménélas. E haere te ariʻi i te hunaraʻa maʻi. Faʻaara atu ra ʻoia iā Paris ē, tē reva nei ʻoia e faʻaʻite atu ra i te mana rahi o te parau o te fāriʻiraʻa, e nō reira e au iāna ʻia faʻaea i te aoraʻi. I te poʻipoʻi aʻe, i muri mai i te revaraʻa o Ménélas, tere tiʻa atu ra ʻo Paris i Troie e ʻo Hélène, mā te ʻāfaʻi atoʻa i te faufaʻa a te ariʻi. I tōna hoʻiraʻa mai, riri aʻera ʻo Ménélas i te ʻohipa i tupu. E aha te ʻohipa i tupu? ʻUa tāʻotoʻotoāhia ʻo Hécube, te metua vahine o Paris, e ʻua ura ʻo Troie i te rama ʻama. ʻO tāna tamaiti iho taua rama ʻama ra, tei haru iā Hélène e tei faʻatupu i te tamaʻi. Te reira tamaʻi tei nīnā roa iā Troie. E aha te tumu o te tere o Paris? ʻUa fārerei ʻoia iā Ménélas, te ariʻi nō Hereni. Te tumu mau rā, te fārereiraʻa ia iā Hélène, te vahine tā Aphrodite i momoʻa iāna. te tuhaʻa a te atua vahine ʻo Aphrodite i roto i teie tuhaʻa? ʻIa au i te parau faʻaau a Aphrodite, e hōroʻa ʻoia iā Hélène nā Paris, e tauturu ʻoia iāna i te haruraʻa iā Hélène. Mā te puhi i roto iā Hélène te tāpaʻo nō te here. Mā te faʻaātea iā Ménélas ʻia tae i te hunaraʻa maʻi o tōna pāpā rūʻau. E taʻata pāruru ʻo Aphrodite, inaha, tē tauturu ra ʻoia i te ʻaito. I tō ʻoe manaʻo, e aha te tumu mau o teie tamaʻi? ʻUa rau te tumu o teie tamaʻi nō Troa, nō ʻō mai i te mau atua, e nō ʻō mai i te mau taʻata. Te mau atua te tumu, te ʻāmahamaha, te tamaʻi i rotopū i te mau atua vahine, te parau mana o te faʻaipoiporaʻa, te pārururaʻa a Aphrodite. Te mau taʻata te tumu, te hāviti o Hélène, te haruraʻahia o Hélène, te tāne faʻaturu, te ʻeiāraʻa i te faufaʻa, te riri o te mau ariʻi. ʻUa ō atoʻa mai te tahi mau ariʻi i roto i teie tamaʻi, ʻia au i te hōʻē parau mana. E aha taua parau mana ra? ʻA māʻimi i roto i te puta ra, Te tamaʻi nō Troa, neneʻihia e te CRDP i Pōrīnetia Farāni. ʻUa riro teie tamaʻi ei hiʻoraʻa nā te tahi mau taʻata pāpaʻi puta, mai iā Jean Giraudoux, tei pāpaʻi i te 100 taʻata ora piʻihia, eʻita te tamaʻi nō Troa e tupu mai. ʻO te haruraʻahia o Hélène teie, e tuhaʻa iti o Te tamaʻi nō Troa, faʻanahohia e Jean-François Fonda, e tāhōhoʻahia e Mateata Vitrac, neneʻihia e te CRDP o Pōrīnetia Farāni.